Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dakhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sinina tamatu malabiku sila surah malabiku jamaah Jumat yang kai hadir. Alhamdulillah wa syukurillah lau mana limai dari patarakatan ra syukur kata lori pungala taala na karena famasi si matana afangin ringan nang rangnya fatiruan na lori fadari di manang nasabari tofada angka si pahuli jancita tofada angka siritu pahuli kewajibata tanna fodo aga yang kewe na finrenga ki fungana taala nasabah hakikinna na finrenga mitu angka mana muaki maki gunangi rila lagi ya na furio apamula warampara pangka adisi disingang fa disengang anu na finrenga mana mi fungala taala ya tu. Mudah-mudahan angka kiri tu maki gunangi rila lagi ya na furio nasabari na furio kirilino lebih-lebih akhirat insyaallah. Salawat anrani mapas salama ikiringi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kewe pisang kilamuna tapo. Nabi yang kepapahani kisakanan rangi luar na papi jepuh. Gangkan iris sa pasiling gijai de cemi nasabak Nabi tapak guru ki. Mudah-mudahan jule macing rolai salompina. Mudah-mudahan barakat na salawata insyaallah angka kiri itu padu fayaleta maka da umat kiri Nabi Muhammad. Gangkan na tanahudo matur ya akhirat insyaallah narufa ki Nabi ta maka da umat naidi insyaallah. Sini na tamotokung kay hadir rilalan na yawatwiwi angka syariat melo yang palatukang sebagai ada-ada si peringarangan ritujuna yehe sitongan nelino onrong akaresu duan rufa aga-aga yakaresuk kulino makukui nomor sidi yakaresui lino tak nasabalino yonroy. Nomor 2 lo iyak keresoy akhirat tak nasabah akhirat yang wujud. Jadi tofodangnya leta maka dayak keresoy lino tak nasabah lino mema yonroy. Nomor 2 yak keresoy akhirat tak nasabah akhirat yang wujud. Wale kicede contoh tanah foro tafahani
Ajak lalu ta coba-coba jok ke Jepang dah ko dega duita. Letup itu masih aja lalu ta coba jok ke sit dionro nariko dega modal lata. Letup itu mandas rasa. Termasuk aja lalu ta coba tama kuburu eko dega modal kuburu tadi. Aja lalu ta cafa ya sanyahir nariko dega modal akhir itu. Sedangkan kolino kampung na lagi nilawi nariko dega modal lata masih sakit. Apalagi berkaitan dengan akhirat kita. Yenaru sehingga angka ayat dendri ubacaki. Maka defung Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu dakhulu fis silmi kafah. Isininna tomotopo tama ki ridalan agama salangi nasaba suku. Aga yasa suku. Maka dia bicara nafat tafsiri ya sangi suku asal lenganna agi-agi yang berkaitan dengan kita pasal mana aja lalu na timuta maka dia salat tapi hati tak tanya timunna maka dia salat tapi matanna tanya docilina tanya pangkokanna tanya ya sangi salat tongat-tongang apapun yang berkaitan dengan kita islamkan supaya nafas salama warang parat tak fasal letu, fangkat tak fasal letu, apapun yang berkaitan dengan kita islamkan. Akatana sarekwa mengi, okokik lagi nalino nafas salama, ia komakan asal langat. Apalagi matu riahir insyaallah. Ufak pagasigi tahu, narekwa angka matu warang parat nak dupai kuahira. Ufak pagamatu sigi tahu. Nariko angka fakpili cina salama kulino yana ro batu dupai ku akhirat magi afa nafafahanya le nari asalama kengi yana hari tu de ufau bawang makka da salaka ne yeke gau ku agang ke dari ku ufa sallamana yana riasan ifas salama ya le wala tattabi'u khutuwati syaitan ajak lalu pada maceri ampena setan aga yasan tomotokung ke hadir ya rufung Allah Ta'ala ni lora mana ki madeci ni lora mana ki matuju ni ka angka balita marupuh asalang angka deceng ijama de na tenang asalang angka anu makasing ifigo tuli na ganggu ki yana tu sitang aja lalu macin relaiwi na pangaruhi ki na goda ki aga carana barak to masike aga carana barak to makampuh aga carana barak to mafik darah aga carana barak to mabangka pangaruna mana setan aja lalu macin rule innahu lakum aduwwum mubin nasaba situnganna bali tongat-tongat adalah setan. Jadi itu balita tanai di malisa masigi itu balita tanai di masih kampung, itu balita tanai di masih lesurang, itu balita tanai di mak bali bola, tanai di mak bali toko. Ni ka boleh balita setan. Tasangam menikong katau misal kasih salah. Tapang kana mati sik di makade menaka, tani di menang setan. Karohe we siapa amak ko masigi karohe si tulung tapi anu cek di bawah si salah-salah sih tadik dicengi tak 2 tahun tadik dicengi tak 5 tahun tadik dicengi 50 tahun anu cek de anu wat dimu si cocok anu wat dimu si pude cengi tak desi na jadi si pude cengi itu karena pengaruh syaitan. Makanya angka 2 aga-aga wat ditaranungkan nomor sidi ranungkan ije de pa ye makade ije tuko lino aja tuli masa ngaleta tuli malampe umuru podanya letak maka da tuli takurat itu jata tuta podanya lewe maka da tuli takura ye jata tui fafahni lalu letak yo apa situnganna asal tasulis ya sewe takuras itu jata tui laba si tasyulang we takuras si laba si tahu takuras
Tapi risesene ini tomo tepoe aga modal tak yero yala modal taruh dia tak kurang asal tak tambu mi dicekku taruh tak kurang asal tak tambu mi dicekku arugi ngamaraja nareko isan yo muru itu li tak kurang sosok na tuli dosa mi tak tambah coba nih aga na kejadian atasan pinareko irisan ngale maka ada tak kurang sungai sosok mana ketuli dosa mi tuli tak tambah ini atau rogi apa mega wita rifala banget tak maku kuewe tak dampang kamar aja tomo toku yang mana madari narik ku agaganna kurang malada na nawanawai iro agagai ko tapa kurang iwe itta pana fikiriki tapi sungat na tuli takura dena kana nawanawai coba kada fikiriki ye ku agaga kurang na to nang kamasunga nalekya disi-disi ngapuang malamak mo ibalisu malamak mo to makariso tapi aga na kejadian saat dinareko sunga kurang naran nalasi sagi pung Allah Taala ang kamo ga kira-kira lala na totoko itanai matu magi dita sampaja na sa sibuk ka sapa dalle di mana nama war siap bu sapa dalle na panalufai di gamalengi dalle wah jadi wadi ngaman disadari alita maka dadi tutu batu kolino di ngamani ifafahanya leta makada mabela ni yak bukuri macawi ni yang moloye supaya sininna yero go angkeri fafole ada nilainya nilai plusnya di mata manusia lebih-lebih nilai plusnya di mata Allah Subhanahu wa taala. Nomor 2 iye itu sitongan na agang keri leta makukewe ifares samana tumato sore mundri. Jadi itu kuto masapa dale aja na tuli megana bawa yuragai megana yero tauraga makada syaga dale ku maku kewe ang kamoga matu ule bicara pertanggung jawab aga keolo na pung Allah Taala apa itu agak gatta tomotoku yang mana mega cek itu dihisap nanti di hadapan Allah maka dibicara na fatarika tanya aja itu asap para dale mawata itu pertanggung jawaban dale itu mawata tuh itu pertanggung jawabannya itu termasuk yewe macawe ni makaroba tahu tepak patu nawat di makaroba tepak patu ye kodega tepak ye rotuli fau weh 2 juta awe 2 juta ye kotomelo mapikir ye kotanda tepak ifake ai maraji-raji masu 2 juta apalagi nariko malok potoni lino nah ina romadari lo makanya tomoto yang malah bikung kai hadir ina rona sabari tofada angka pafole wika wajibata aga katana idik matotu matuk nikmati sebenarnya begitu yeje kotopi gau deceng idik matotu rasakan idik matotu nikmati mas sampaja ki mas sidak ki matu luki mak bantu ki na idik matotu nikmati inarona sangi nabi sallallahu alaihi wasallam khairun nas anfa'uhum linnas silap bilap bitau tau angka kegunan jadi koleso ki matu yero tanawan awai di silap bilap bitau tau angke decen nah angke yakke gunan nah angke manfaat nah namo sogi ki kodega manfaat tak lo ya aga sogi reg namo matandre pangkai kodega manfaat tak lo ya aga atandre ngepangkai tapi namo orang sederhana kita tapi kita bermanfaat itulah yang mulia kata Nabi silap bilap bitau tau angke yakke gunan nah tau angke manfaat nah ikut oleh sumatu tanawan-nawan yero maka de salamang kakak kosiwa engka mo garoto madecek gara-gara iya kamu garoto matu juga gara-gara iya engka mo garoto madecek gara-gara iya yero matu tanawan-nawan kolisu apa narikong katau pak toy lagi na dega sengay labi-labi ko mati asalangan katau toy lagi na dega rampe-rampe labi-labi ko mati pero tanawan-nawai kada salamang kakak ko kampung yang kakak ko siwa kamu garo to madecek gara-gara iya de to gawanca jiracu misalama ini masa sasa te gara-gara iya tilele mama pasilatu ada salah gangkan nasi panda-pandanin tete gara-gara iya apa katoto to mapakar de ko to siolo di ko kasing ko to siap bukurang alena pole musuh dari belakang coba ini makanya itulah pengaruh syaitan yang selalu mengganggu manusia untuk berbuat baik dari makanan hari itu sini na tomo-tomo labik ko yamanang loni may nari ipasaginangan nyawa
ajak yandalkan ya lewe, ajak na yatuan ya lewe, tuki kulibuk na yatanewe, yirufaralu tafat di bola makada. Tidak mungkin kasiasi kak nareko marape kak niga mapasogi, tidak mungkin malasa kak nareko marape kak niga mapedisi. Yang pada dasarnya sinina tahu ang kerilebuk na yatanay lo mana bahagia, lo mana sukses, tapi tinggal rangi. Ajak nalino bawang inawanaway sukses na, tapi kita berpikir bagaimana juga kita sukses di akhirat, bagaimana matu bahagia ki koko buru dan seterusnya. Ya koko mi lino mapikir sukses ai cinampala demi nikmati, cinampala demi rasakan. Mari kita sukses bersama, bahagia bersama dengan keluarga kita di surganya Allah Subhanahu wa taala. Dari makanan hari itu tanah fodo silapa dua lapa yang kewapala tu kalau dari di manang wading ita fafahanya letak maka dalino onro lepa-lepangan lino onro cinampa wadi mo ta sadari pak ye keadaannya maku pewe samana sa dingi bila mani watwe manang kay rotasi ulang ye fada mani ko si minggu yero si minggu fada mani ko sesoy mana sesoy madari de fane salitu dangang ye mawani sih ye keadaannya maku pewe jadi ini mani wading pikiri-pikiri ki aga tasat ditajama nawat dituju dinoi mat tuju tu akhirat makanya pandai-pandai ki mana tak hidup pandai-pandai ki mana tak hidup ya keadaannya maku ke luar biasa pandai-pandai lah mana tak hidup aga cara tak mak balu ki aja atau mak balu bawah mak galu ki aja atau mak galu bawah yang jelas asalang angkai jama usahakan angka nilai akhiratna supaya kita pandai-pandai mana tak hidup kita isang itata ya tutu ngata sehingga irung tutu ilinona irung tutu herana biasa ya wali bahasa sederhana ini fadangkang ini fa balu kam madari ki mata ja pangali to mata ja pangali si salah tu nari ko mata ja pangali ki mengaji-ngaji daripada tu dak bami mata ja tajam agar ya rasa pandai-pandai mana tak hidup ya to tu dah ko bolewe mengaji-ngaji ko degaga is sejama minimal itu mamak ko to tenang aja nan isi sibu alewi bicara anu dega gunana ya tulip punawanawi anu dega manfaatna aja na yoro jama apa pengaruh setan mana yoro supaya fusai anak apuna ada jamaah Jumat yang saya hormati mudah-mudahan kita semua terhindar dari hal-hal seperti itu sehingga insyaallah kehidupan tak maku kuwe yang jelasnya tanafodo maki guna mana ki imagi rifadatta rufatau begitu pula di hadapan Allah nanti insyaallah tak dampang kak meraja kamana angka bicara ku tas salah aku ke kota sitina aja tak dampang kak sini nang kaya wapala tu ka demi ade cengat tak manang tanah foto tu pada selamat manang sehat-sehat manang lalu wangi pun Allah taala lino taala bi akhirat ta insyaallah bahagia ki lino bahagia akhirat barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.